Daddy, chill. Here we go! MTCB. Nope. MTCB. Okay. Madami ka. Nani? Ginagawa mo. Easy! Suka, bля! Alright, let's move out. Let's do this. MTCB. Bruh. MTCB. MTCB. Sector clear. Lolo ko. Nakit. Kay ano te? Kay ano yan Kay ano? Brian. MTCB. I'm in danger. Mission failed. We'll get them next time. Kita mo no? Bye! Have a great time! Kaya ang bilis. Nakabang natin. MTCB. Dito ba? Ay, tinamaan mo? Ha? Tinamaan ba? O balik mo lang dito? Balik lang. Apat din. Wow, nice. Nice. MTCB. Here we go! Sector clear. MTCB. Enemy UAV overhead. MTCB. Enemy spotted. Enemy down. Sector clear. Hello, how are you? I am under the water. I'm in position. Taking fire. Need assistance. MTCB. Enemy UAV overhead. Ay.
Ako po dun. MTCB. Okay. Okay. Oh. Damn. Oh, lilipad. Enemy spotted. Enemy down. Yeah, boy. Ano siya sa tapat ko? Tapat ko lang ngayon. Matawa ang hirap. Umikot na yung isa dyan, Tara. Umikot na yung isa dyan. Sa kaliwa, sa kaliwa. Woo! Cover me. Alright, let's move out. Go, go, go. Fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Okay. Dito, tapat ka. Storm the front. Enemy spotted. Nope. Tapat lang. Enemy down. Yeah, boy. Nope. Bye, have a great time. Sa akin. Clear out dito. Back up. Need I'm in danger. Ay, nice. Gary. Meron pa dun. Sa kaliwa. Nice. Woo! Woo! Woohoo! Again! Nice game! Woo! Ang sarap mag-laro. Sugod eh. Kaya pinasugod ko kunyari. Battle ko yun. Hindi sila nakapasok dun eh. Kakapasok, magano, papasok. Sarap. Kain na tayo. Kaya. Self, ano? 40, self 40. Nope. Yeah, boy. Woo! Thank you. Thank you. Dayang. Bye. Nakalaro ka ba? Uy. Saan kasi doon? Dami dun eh. Hindi ko matira, nasa palapalita kasi. Daya kasi. Hindi ka na maikulo. Tarat-tarat. Hindi ko alam po sa yung face. Saan? Doon. Tapatan lang yan. Wala ako, umiikot ako yung pulo, naka-ikot pa gano'n. Marami doon. Alam ko natin, may tapatan lang tayo. Yung ambon, ano yun? Dami yun. Parang di ba square, yung kalahati lang, hindi yung laban. Hindi yung tapatan. Baka, di siguro
Uy. Katan eh. Galing. Yes, time. Kabila pa. Ang bigat ng bot mo. Nakakatawa yung ano. Nice mo ba? Nice mo ba? Pitasing ka ha. Pitasing. Naanim na. Parang ang dami di ba ito, di ba? Bye, have a great time. Hehehehe.